Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Melanjutkan materi kita yang lalu mengenai rafa'. Yang lalu kita sudah belajar selesai untuk urutannya. Yang pertama mubtada, kemudian khabar, kemudian fa'il, naibul fa'il, dan terakhir yang lalu isim kana. Selanjutnya masuk kita kepada bagian ke-6. Yang ke-6, kapan isim itu dibaca rafa'? Yang ke-6. Yang ke-6, tempat isim dibaca rafa', yakni ketika khabar mubtada didahului oleh inna. Ketika khabar mubtada didahului oleh inna, disebut khabar inna. Disebut khabar inna. Jadi yang dimaksud dengan khabar inna adalah khabar mubtada yang didahului oleh inna. Itu pengertian dari khabar inna. Inilah dia bagian ke-6 isim atau tempat isim yang dibaca rafa', yakni khabar inna. Sebelum masuk ke contoh, yang pertama yang mesti diketahui adalah inna. Inna ini bukan fi'il, bukan isim, bukan fi'il. Sama seperti kana dulu, bukan dia seperti kana fi'il. Kalau kana dulu fi'il, yakni fi'il madhi naqis. Kalau inna bukan fi'il, dia adalah huruf. Inna ini huruf, nama hurufnya huruf taukid, huruf penguat. Taukid itu penguat. Kemudian untuk fungsi inna ini sebetulnya kebalikan dari kana. Kalau kana dahulu tarfa'ul isma wa tansibul khabar, kalau dia inna tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Ini fungsi inna. Jadi inna ini fungsinya adalah tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Inilah fungsi dari inna. Artinya inna itu fungsinya menasabkan isim dan merofakkan khabar. Jadi isim inna nasab, khabarnya rofa'. Kalau kana dulu kebalikannya, isimnya yang rofa', kemudian khabarnya nasab. Itu kalau kana. Kalau inna, isimnya nasab, kemudian khabarnya rofa'. Jadi fokusnya kita adalah pada pembahasan rofa', di bagian khabar inna. Baik, kita masuk ke contoh. Misal contohnya kita buat innal muslim. Misalnya seperti ini, barisnya innal muslima mu'minun. Innal muslima mu'minun. Inna itu i'rabnya, inna ini huruf taukid. Huruf taukid. Kemudian al muslima ini menjadi isim inna. Kenapa isim inna disebut? Karena di depannya ada inna, maka disebutlah dia sebagai isim inna. Kalau di depannya mubtada, kalau di depannya kana, maka disebutlah dia sebagai isim kana. Tapi karena di depannya inna, maka disebut dia isim inna dan barisnya nasab. Jadi i'rabnya ini isim inna. Isim inna itu i'rabnya nasab. Tanda nasabnya fathah karena dia isim mufrad. Jadi kita tidak i'rab, tidak jelaskan secara detail untuk isim inna, cuma sekedar sebut begini saja. Kenapa begitu? Karena kita fokusnya bukan di isim inna. Ini nanti kajiannya di ketika nasab. Kita fokusnya di khabar inna.
Jadi yang kita i'rab hanya khabar innanya saja. Nanti untuk isim inna kajiannya di nasab. Baik, setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Setiap ada isim kana pasti ada khabar kana. Begitulah dia. Setiap ada mubtada pasti ada khabar. Jadi karena dia ini isim inna, pasti ada khabar inna. Mana khabar inna? Ini dia khabar inna. Ini menjadi khabar inna. Khabar inna itu barisnya rafa. Dia dimarfukan, barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya dhammah. Tanda rafanya dhammah. Kenapa tanda rafanya dhammah? Karena dia isim mufrad, maksudnya mukminun. Ini bentuknya isim mufrad. Jadi i'rabnya khabar inna marfu'un. Marfu' pakai apa rafanya? Dhammah. Maka buat i'rabnya marfu' bid dhammah. Marfu' bid dhammah. Kenapa tanda rafa' dhammah? Tadi jawabannya karena dia isim mufrad, maka buat alasannya di annahu, karena dia isim mufrad. Karena dia isim mufrad, maksudnya mukminun ini bentuknya isim mufrad. Baik, sedikit penjelasan. Sebetulnya inna ini ketika dia isim inna dan khabar inna, ini sebetulnya susunan mubtada khabar kalau dia tidak ada inna. Misal kita buat contohnya yang lalu. Misal contohnya al muslim mu'min. Kalau dia tak ada inna, maka barisnya kana pun tak ada, maka barisnya al muslimu mu'minun. Al muslimu mu'minun. Nah, al muslimu ini dia jadi mubtada. Ini pembahasan yang lalu. Kenapa dia jadi mubtada? Karena dia terletak di awal kalimat. Tak ada yang mendahului dia. Dialah yang di awal, maka dia mubtada. Tanda rafa'nya dhammah karena dia isim mufrad. Kemudian setiap ada mubtada pasti khabar. Ini ada itu khabar. Khabar baris rafa' tanda rafa'nya dhammah. Jadi dua-dua dhammah. Rafa' dia. Kalau dimasukkan kana begitu kan? Misalnya kanan muslimu mu'minun. Karena yang lalu fungsinya tarfa'ul isma dan siful khabar. Isim rafa' khabarnya nasab. Jadi barisnya kanal muslimu mu'minan. Karena ini fi'il madhi naqis. Dan fungsinya dan tarfa'ul isma dan siful khabar. Mana isimnya? Isimnya adalah al-muslimu. Ini jadi isim kana. Isim kana baris rafa'. Tanda rafa'nya dhammah. Jadi tetap sama, dhammah karena dia rafa'. Sudah? Khabar kana mu'minan. Ini jadi khabar kana. Khabar kana barisnya nasab. Tanda nasabnya fathah karena isim mufrad. Jadi ini ketika dia masuk kana, yang berubah itu adalah baris mu'minan. Di sini mu'minun, di sini mu'minan. Karena masuk kana. Kalau mubtada dua-dua masuk rafa', mubtada rafa', khabar rafa'. Kalau masuk kana, fungsinya kana ini tarfa'ul isma. Isimnya rafa', wa tansibul khabar, menasabkan khabar. Jadi makanya otomatis ketika masuk kana baris berubah. Muslimu tetap karena dia rafa', mu'minan ini berubah. Ini mu'minun karena khabar rafa'. Kalau khabar kana dia nasab. Ketika masuk inna itu kan istilahnya kebalikan dari kana. Kalau kana kan tarfa'ul isma atau tansibul khabar. Kalau inna dia tansibul isma atau tarfa'ul khabar. Isimnya yang nasab, kemudian khabarnya rafa'. Maka dia tidak al-ismu tapi dibuat al-isma. Dia berubah al-isma. Sedangkan di sini mu'minan, di sini mu'minun. Di sini dia barisnya nasab, kemudian khabarnya rafa'. Jadi mu'minunnya sama seperti mu'minun. Ketika khabar mubtada khabar, yang berubah dia hanya al-muslimah. Di sini al-muslimu karena ini mubtada. Karena di sini isim inna nasab. Maka mesti dibariskan nasab. Nah, itulah beda. Gambaran dari antara mubtada dan dimasuki kana dan yang dimasuki oleh inna. Selanjutnya kita buat contoh berikutnya.
Misal contohnya innal mus barisnya innal muslimaini mu'minani. Inna dia huruf taukid dan sibul isma terfa'ul khabar. Mana isimnya? Isimnya al-muslimaini. Ini isim inna. Setiap isim inna barisnya nasab. Apa tanda nasabnya? Tanda nasabnya ya. Kenapa ya? Karena dia musanna. Baik, ini untuk nasab sebatas itu saja, tidak kita tuliskan. Kita fokusnya di khabar. Ini setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Mana khabar innanya? Khabar innanya mu'minani. Ini menjadi khabar inna. Khabar inna barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya alif. Kenapa alif? Bukan dhammah. Jadi kalau di sini alif karena alasannya dia musanna. Kalau di sana alasannya isim mufrad. Jadi khabar inna rafa. I'rabnya marfu'un. Di baris rafa kan? Pakai apa tanda rafanya alif tadi. Jadi maka dibuat marfu' bil alif. Kenapa bil alif? Alasannya li'annahu musanna. Karena dia musanna. Jadi itu beda ya. Kalau dia musanna pakai alif, kalau dia isim mufrad maka pakai dhammah. Baik, selanjutnya kita buat contoh berikutnya dalam bentuk jamak. Misal contohnya innal barisnya innal muslimina mu'minuna. Inna yang bertaukid dan sibul isma terfa'ul khabar. Mana isimnya? Isim inna adalah al-muslimina. Ini menjadi isim inna. Isim inna barisnya nasab. Tanda nasabnya ya, karena dia jamak muzakkar salim. Setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Mana khabar inna? Khabar inna mu'minuna. Ini menjadi khabar inna. Khabar inna itu barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya adalah waw. Kenapa tanda rafanya waw? Karena dia jamak muzakkar salim. Jadi al-mu'minuna ini bentuknya jamak muzakkar salim. Oke, i'rabnya al-mu'minuna menjadi khabar inna. Khabar inna barisnya rafa, maka dibuat i'rabnya khabar inna marfu'. Pakai apa tanda rafanya? Marfu'. Pakai waw, maka marfu' bil waw. Kenapa pakai waw? Li'annahu, ini alasannya. Li'annahu karena dia jamak muzakkar salim. Karena dia jamak muzakkar salim. Baik. Selanjutnya kita buat contoh dalam bentuk jamak muannas salim. Misal contohnya innal muslimati mu'minatun. Innal muslimati mu'minatun. Inna ini huruf taukid dan sibul isma terfa'ul khabar, menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Mana isim inna? Isim inna al-muslimati. Ini menjadi isim inna. Isim inna barisnya nasab. Tanda nasabnya
kasroh. Kenapa kasroh? Karena dia jamak muannas salim. Berikutnya, setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Mana khabar inna? Khabar inna adalah mu'minatun. Ini menjadi khabar inna. Khabar inna yang barisnya rafa. Khabar inna barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya adalah dhammah. Kenapa tanda rafanya dhammah? Karena dia jamak muannas salim. Jadi i'rabnya khabar inna marfu'. Khabar inna itu barisnya rafa, maka i'rabnya marfu'un. Khabar inna marfu'un. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya dhammah. Jadi dibuat marfu' bi dhammah. Tanda rafanya pakai dhammah. Kenapa tanda rafanya dhammah? Alasannya di annahu karena dia jamak muannas salim. Karena dia jamak muannas salim. Baik, kita lanjut ke contoh berikutnya. Misalnya kita buat innal barisnya innal kutuba jadi datun. Inna ini huruf taukid, disebut ismu atau qaul khabar. Mana khabarnya? Mana isimnya? Isimnya adalah al-kutuba. Ini isim inna. Isim inna baris nasab, tanda nasabnya fathah karena dia jamak taksir. Setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Khabarnya adalah jadi datun. Ini khabar inna. Khabar inna barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya dhammah. Kenapa dhammah? Karena dia isim mufrad. Jadi i'rabnya khabar inna marfu'. Khabar inna marfu'un. Dia baris rafa. Apa tanda rafanya? Dhammah, maka marfu' bil dhammah. Marfu' bil dhammah. Kenapa bil dhammah? Li'annahu. Karena jadi datun itu bentuknya isim mufrad. Isim mufrad. Atau kalau misalnya kita mau membuat khabar innanya menjadi jamak taksir, boleh juga. Misal kita buat dia jamak taksir, boleh. Misal sekedar untuk membuat contoh saja, kita buat innal kutuba. Di barisnya innal kutuba dun. Jadi inna yang huruf taukid dan disebut ismu atau qaul khabar. Ini isim inna. Isim inna baris nasab, tanda nasabnya fathah karena dia jamak taksir. Fathah nasabnya. Udah, setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Mana khabar innanya? Khabar innanya adalah dun. Ini menjadi khabar inna. Khabar inna barisnya rafa. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya adalah dhammah. Kenapa dhammah? Karena dia jamak taksir. Karena dia jamak taksir. Jadi i'rabnya khabar inna rafa. Maka i'rabnya khabar inna marfu'un. Dibaris rafakan. Apa tanda rafanya? Tanda rafanya dhammah, maka marfu' bid dhammah. Marfu' bid dhammah. Kenapa bid dhammah? Li'annahu. Ini alasannya karena dia taksir. Contoh lain misal kita buat terakhir innal
innal mudarrisa Abu Zaidin. Jadi ini contohnya kalau dia berbentuk al-asmaul khamsah. Inna dia huruf taukid, fungsinya tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Mana isim inna? Isim inna adalah al-mudarrisa. Ini isim inna. Isim inna barisnya nasab. Tanda nasabnya fathah karena dia isim mufrad. Dan setiap ada isim inna pasti ada khabar inna. Mana khabarnya? Khabarnya adalah Abu. Ini khabar inna. Setiap khabar inna itu barisnya rafa. Tanda rafanya apa? Tanda rafanya adalah waw. Waw ini menjadi tanda rafa untuk khabar inna. Kenapa tanda rafanya waw? Jawabnya karena dia al-asmaul khamsah. Jadi i'rabnya khabar inna marfu. Khabar inna marfu harus rafakan. Pakai apa tanda rafanya? Pakai waw. Marfu bil waw. Marfu bil waw, tanda rafanya waw. Kenapa pakai waw? Li'annahu. Ini alasannya li'annahu, karena dia maksudnya Abu ini li'annahu al-asmaul khamsah. Asmaul khamsah. Dan kemudian Zaidin ini dia menjadi apa? Ini menjadi mudhofun ilaih. Jadi di sini sambungannya Abu ini khabar inna marfu bil waw li'annahu al-asmaul khamsah wa huwa mudhofun. Wa huwa mudhof. Jadi Zaidin ini adalah mudhofun ilaih. Yang menjadi mudhof ilaih. Jadi setiap ada mudhof pasti ada mudhofun ilaih. Jadi kalau mudhofun ilaih itu pasti sebelumnya ada mudhof. Dan biasa kalau Abu al-asmaul khamsah maksudnya dia di awal dia selalu menjadi mudhof. Jadi i'rabnya wa huwa mudhofun. Kemudian setelah dia mudhofun ilaih. Mudhofun ilaih barisnya majrur. Jadi tanda jarnya adalah kasrah karena dia isim mufrad. Ini nanti pembahasannya khusus ketika belajar tentang jar. Allahu a'lam yang bisa disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, dan tekan tanda loncengnya. Terima kasih.